Turabasuje twizera ko mumeze neza. Reka akanya tuganire kuri programme iri kuvugwa cyane ku isi yitwa Pegasus ya kompanyi y'abanya Israel yifashishwa mu kuneka hakoreshejwe ibikoresho by'ikoranabuhanga cyane cyane telefone zigezweho za iPhone na Android ndetse na za computer. Kompanyi igenga yo muri Israel NSO niyo nyiri Pegasus ariko ikorana bya hafi na leta ya Israel. NSO ivuga ko Pegasus igamije kwifashishwa mu kuneka ibikorwa by'iterabwoba n'ubundi bugizi bwa nabi bwahitana ubuzima bw'abantu. Pegasus yinjira muri telefone zigezweho nka iPhone na telefone za Android ndetse n'ibindi bikoresho by'itumanaho, igakuramo umubare w'ibanga cyangwa password, ikinjira muri ya telefone cyangwa iyo computer, igasoma ubutumwa buri muri iyo telefone bwa bundi bumeze nka SMS, ikaba yanakwinjira ikagera no mu email ikareba ubutumwa agiye woherezwa kuri email, ikaba yajya no muri WhatsApp ikareba ubutumwa agiye woherezwa kuri urwo rubuga nkoranyambaga, inareba abaguhamagaye, ikaba yanareba abo witabye, ikareba n'ahantu uri wowe ufite iyo telefone muri icyo gihe. Raporo y'imiryango mpuzamahanga y'abanyamakuru n'umuryango mpuzamahanga uharanira uburenganzira bwa muntu Amnesty International muri raporo byasohoye kwa 18 Nyakanga 2021 niyo yatumye iyi porogaramu ivugwa cyane ku isi. Iyi raporo ivuga ko Pegasus yakoreshejwe kuri nimero za telefone zigera ku 50 ku isi. Mu bategetsi bakomeye Pegasus yakoreshejweho havugwa perezida batatu, hakavugwa ba ministre w'intebe 10 n'umwami umwe, wakaba ari umwami wa Maroc, igihugu gishinjwa kandi gukoresha iyi porogaramu kineka perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron. NSO nyiri porogaramu ya Pegasus mu ijwi ry'umuyobozi wayo mukuru ariwe Charles Hulio, umugabo w'imyaka 39 y'amavuko, bahakana iby'iyi raporo bakavuga ko yo igenewe gukoreshwa ku bantu bameze nka Bin Laden, umugabo wishwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika wahoze ayobora umutwe w'iterabwoba wa Al-Qaeda. Ibyo bikaba bisobanuye ko bakoresha cyane iyo porogaramu mu kuburizamo ibikorwa by'iterabwoba. Hulio wahoze ari umusirikare mu ngabo za Israel, igihugu cy'igihanganye mu butasi ku isi, aho yari afite ipeti rya majoro, avuga ko abakiriya babo ari za leta ko arizo zihitamo abo zikoreshaho iyi porogaramu ya Pegasus. Abo bantu bakaba bakekwaho imigambi y'ibikorwa by'iterabwoba n'ubwicanyi bundi muri ibyo bihugu. Bivuze ko NSO atari ihitamo umuntu runaka iyo porogaramu igomba gukoreshwaho, ahubwo ko abakiriya bayo ari bo bihugu aribo bagena abantu runaka iyo porogaramu igomba kuneka. Tukiri kuri porogaramu ya Pegasus, perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron nawe n'umwe mu bo ikigereranyo cyerekanye ko banekwa hakoreshejwe iyi porogaramu, akaba ngo anekwa n'igihugu cya Maroc nk'uko twabibabwiye. Amakuru aravuga ko Macron yahinduye nimero ya telefone kubera iki kibazo. Amakuru kandi aravuga ko uyu perezida w'Ubufaransa yasabye minisitiri w'intebe wa Israel ko yamuha ibisobanuro kuri iki kibazo. Kuri wa gatatu, minisitiri w'ingabo wa Israel ari mu rugendo mu Bufaransa, akaba yatangaje ko Israel iri kwita kuri iki kibazo cyo kuneka perezida Macron ku buryo iperereza nirisanga iyi porogaramu yarakoreshejwe mu buryo budakwiye, igihugu cya Maroc kizakurwa ku rutonde rw'abakiriya ba Pegasus. Kwa 23 z'uku kwezi kwa 8/2020, ikinyamakuru cyo muri Israel cyitwa Haaretz cyanditse ko NSO Group yagurishije porogaramu ya Pegasus $1,000,000 y'Amerika mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ndetse n'ibihugu byo mu kigobe cya Gulf. Ku mugabane wa Afrika, ibihugu bivugwaho gukoresha Pegasus ni Togo, Maroc n'u Rwanda. Ikinyamakuru cyo mu Rwanda The Chronicles cyanditse ko cyanyuje amaso muri raporo ishinja u Rwanda kigasanga bamwe mu bo u Rwanda runeka hifashishijwe porogaramu ya Pegasus harimo abategetsi bakuru b'ibindi bihugu nka Minisitiri w'Intebe w'u Burundi General Alain Guillaume Bunyoni, uwahoze ari Minisitiri w'Intebe wa Uganda Dr. Hakana Rugunda, Perezida wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa na Lambert Mende wahoze ari Minisitiri w'itangazamakuru mu gihugu cya Congo Kinshasa ku gihe cya Perezida Joseph Kabila. Mu bandi harimo abanyamakuru nka Eric Bagirubusa wa Radio Ijwi ry'Amerika, umunyamakuru wigenga Robert Mugabe, umukobwa Paul Rusesabagina witwa Karine Kanimba wamenyekanye muri iyi minsi mu gihe cy'urubanza rwa Paul Rusesabagina, aho agenda ahantu hatandukanye akorera ubuvugizi uyu mugabo agamije ko yafungurwa. Mu kiganiro n'abanyamakuru cyo kuri 29 Nyakanga 2021, Dr. Vincent Biruta, minisitiri w'ububanyi n'amahanga akaba n'umuvugizi wa leta, yasobanuye ko
gushinja u Rwanda ko rukoresha porogaramu ya Pegasus mu bikorwa by'ubutasi byihishwe inyuma n'abantu cyo kimwe n'ibihugu byumva ko Rusesabagina Paul akurikiranyweho ibyaha by'iterabwoba adakwiriye kuba ari imbere y'urukiko. Inkuru yuko hari ibihugu bikoresha iyi porogaramu mu butasi yatangiye gukwira isi yose nk'uko twababwiraga ku cyumweru tariki 18 Nyakanga, itangajwe bwa mbere na Washington Post n'ibindi binyamakuru 16 byihurije hamwe bivuga ko ari nimero 50,000 zinjirirwa. Igihe.com cyanditse ko Dr. Vincent Biruta yasobanuye ko kuva muri 2019 bw'iyi porogaramu yatangiraga kuvugwa u Rwanda rwagaragaje ko rutayikoresha, ko nta impamvu rufite mu ikoreshwa ryayo. Dr. Vincent Biruta agira ati birebana na biriya bya Pegasus byavuzwe ko u Rwanda rwaba rukoresha buriya buryo bwo kugira ngo rushakishe amakuru ku bantu bamwe barimo n'abayobozi b'ibihugu bamwe duturanye abandi bakure. Icyo navuga kandi nasubiramo nuko u Rwanda ntabwo rukoresha buriya buryo. Twarabivuze n'umukuru w'igihugu muri 2019 cyari kibazo kiza bwa mbere yarabisobanuye. Minisitiri Biruta yavuze ko u Rwanda kimwe n'ibindi bihugu byo ku isi rufite uburyo bwemewe rushakamo amakuru y'abajyanye n'umutekano, gusa ko bikorwa mu buryo bwemewe n'amategeko. Ati u Rwanda n'ibindi bihugu dufite uburyo butandukanye bwo gushaka amakuru, cyane cyane amakuru y'abahungabanya umutekano w'igihugu, abakora ibyaha bitandukanye. Ibyo leta zose zirabikora. Hari n'inzego zibishinzwe ziba ziriho, buri gihugu kirazifite. Ntabwo ari ibanga ko guverinoma yashakisha amakuru ku birebana n'umutekano w'igihugu. Ibyo ni bisanzwe kandi hari n'abagiye bafatwa bajyana mu nkiko uko amakuru yabonetse birasobanutse. U Rwanda rufite inzego z'ubutasi ziyubaka umunsi ku wundi. Hari nk'urwego rushinzwe iperereza n'umutekano NISS, urwego rw'ubutasi rwa gisirikare J2 benshi bita DMI, Directorate of Military Intelligence, urwego rushinzwe ubutasi mu by'imari FRC, Financial Intelligence Center, n'izindi zibarizwa muri buri rwego rw'umutekano. Biruta ati ntabwo ari u Rwanda rubikora gusa, nta gihugu na kimwe kitagira urwego rwo gutara amakuru ku mpamvu zitandukanye, ariko buriya buryo bwa Pegasus ntabwo ari uburyo inzego zacu zikoresha. Igihe.com yanditse ko ubwo u Rwanda rwasohokaga ku rutonde rw'ibihugu bishinzwe gukoresha Pegasus hasi hakurikirana inkuru nyinshi zivuga ko u Rwanda rwumvirije. Mu binyamakuru byiganjemo byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ububiligi, inkuru yavugaga cyane ni yuko abana ba Paul Rusesabagina bumvirijwe n'u Rwanda, ko nimero zabo iri muri nyinshi zirenga 3,000 rwinjiriye. Havuzwe kandi abandi bantu bari mu mitwe irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda nka RNC n'indi. Ku rundi ruhande, itangazamakuru ryo mu karere naryo ryihutiye kuvuga kuri iki kibazo, maze nk'irya Uganda rivuga ko u Rwanda rwumvirije uwahoze ari umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General David Muhoozi, uwahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga Sam Kutesa, aba biyongeraho Joseph Ocheto ukuriye ubutasi bwo hanze y'igihugu. Byarakomeje kandi rishinjwa kumviriza abayobozi batandukanye bo muri Afurika y'Epfo. Dr. Biruta yasobanuye ko mu bigaragara hari abantu bari bihishe inyuma y'ibi byose, ariko ahanini ari abasanzwe bashyigikiye Rusesabagina Paul ndetse n'abagamije guteranya u Rwanda n'ibindi bihugu. Ati umunyamakuru wanyoherereje ibibazo bwa mbere yavuze kuri iyi Pegasus, ariko ibyakurikiyeho byaganishaga ku bibazo biri mu nkiko bya Rusesabagina umuryango we, ukabona ko ibyo bintu bigomba kuba bifite aho bihurira, ugasanga ni ibintu biganisha kuri bya bihugu bavuga ngo uriya muntu n'Umubiligi yaratuye muri Amerika, ugasanga byose bisa n'ibikurura biganisha kwerekana ko ubwo buryo bwakoreshwe kugira ngo uburenganzira bw'uwo muntu buhungabanywe, cyangwa se ibiri mu rukiko nabyo bibe byateshwa agaciro bishingiye kuko haba harakoreshejwe buriya buryo kugira ngo hashakwe amakuru. Dr. Biruta yavuze ko kuba u Rwanda rwarashinjwe gukoresha Pegasus bishingiye ku mpamvu za politiki gusa. Atera impamvu za politiki, hari ikintu cyo kuvuga ngo bifite intego, reka tubyegeranye tubigire binini cyane, hanyuma bize kuganisha ko ruriya rubanza rutubahirije iby'ibanze byatuma bizavamo bihabwa agaciro. Nicyo byari bigambiriye. Ati twebwe kuva tuzi ngo buriya buryo ntabwo bukoreshwa na guverinoma y'u Rwanda n'inzego za leta zishinzwe gushaka amakuru, ntabwo byigeze bidutera impungenge kuko icyo kitariho. Ibisigaye byose ni ukubitegereza ukareba ko bagenda babyubaka nicyo bigambiriye. Dr. Biruta yavuze ko ku ikubitiro byavugwaga ko hari telefone zigera ku 3,000 zumvirijwe n'u Rwanda, nyuma birahindukwa havuga ko ari icya kabiri cyazo bityo.
bati telefoni iyi niyi, ukagenda ugasanga ni telefoni ifite aho ihuriye na rwa rubanza cyangwa nyirayo afite aho ahuriye n'urwo rubanza, kandi bakagenda bagahita bakururiramo umuyobozi w'igihugu runaka kugira ngo berekane ko u Rwanda rwagiye gutara amakuru aganisha ku bayobozi b'igihugu runaka kugira ngo bigenze neza kuri bo umubano w'u Rwanda n'icyo gihugu uhungabane. Ubundi kuva tudakoresha buriya buryo, ibindi byose ni ibintu byo guhambiranya kugira ngo bagere ku ntego yo guteranya u Rwanda n'ibihugu by'amahanga, gutesha agaciro bizava mu rubanza ndetse n'ibinashoboka no hagati y'abanyarwanda, kuko bavugaga ko na telefone z'abayobozi mu Rwanda hari izikurikiranwa, bityo twese duhungabane tuvuga ngo ntabwo twizewe. Kunekana hagati y'ibihugu, espionage mu ndimi z'amahanga, bikunda kubaho ariko bikanatera amakimbirane hagati y'ibyo bihugu. Hari abatandukanya kuneka espionage n'ubutasi, mu cyongereza byo bita intelligence service cyangwa mu gifaransa service de renseignement. Uko byumvikana, ijambo kuneka espionage cyangwa ukora ako kazi ariwe mu gifaransa bita espion cyangwa mu cyongereza spy, ayo magambo yumvikana nabi kuko akenshi abo bantu bakora mu buryo butemewe n'amategeko. Ibihugu byose ku isi bigira inzego z'ubutasi zikora ku mugaragaro. Ibihugu byose kandi bigira amategeko ahana ufatirwa mu bikorwa byo kubineka. Amasezerano yerekeye intambara y'Irahe mu mwaka w'1907 avuga ko maneko ari umuntu wiyoberanya akinjira mu ruhande rw'abo bahanganye ngira ngo abakuremo amakuru yatuma uruhande rwe rutsinda urwo bahanganye. Uwo musirikare yinjiye mu ruhande rw'abo bahanganye atiyoberanije, akaba yambaye impuzankano akanerekana ko akora ako kazi, afatwa nk'imfungwa y'intambara, bityo agakingirwa n'amategeko agenga uko bafata imfungwa z'intambara. Ni mu gihe maneko ufashwe yiyoberanije akisanga mu maboko y'abahanganye ku rugamba, we adafatwa nk'imfungwa y'intambara, bityo akaba afungwa akaburanishwa, ahenshi akaba ahabwa igihano kiruta ibindi byose, aho hari igihano cyo kwicwa akaba ari cyo ahabwa. Mwakoze kudukurikira, tubararika ibiganiro byacu bitaha. Niba wanyuzwe n'ikiganiro, kanda kuri subscribe wengere ku mubare w'abadukurikira kuri channel yacu Karame Info. Mwese abakuriye iki kiganiro bifurije ubuzima buzira iki cyorezo cyugarije isi aricyo coronavirus. Nitwa Micomyiza Jean Baptiste.